Nuäär mi te cäŋ mi ca dap in gua̱a̱th ɛmɔ. Bä ruac la Nuäär mi te cäŋ mi ca dap in gua̱a̱th ɛmɔ mi kualɛ bä la̱r yɛ lär yɛ Nuäär te nan tin ca dap ro̱l Nuäär kä nan. Ni ti kɔn nan kɛ cieŋ. Cäŋ ɛ danɛ cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ci Patuɔt Kɔŋ cɛ bä raar kä cɛ ruac kɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat ciɛ Nyarkuay jiök kɛ bi nɛy te tuŋ ɛmɛ yɛn nɛ jay. Cɛ leni ruac ɛ ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl ɣöö bi Lɔw bikɛ wä kä dɔk. Kä kɔn ni bäk nɛy kɛ ɣöö kɔn ni bakɛ rɛy lɔkä ban rɔ bä nä. Gar da̱r ɔ kɛ rietkiɛn tɔ̱tɔ̱. Riet ɛ ca lat ɛ Patuɔt cäŋ ɛ pan cɛ di̱t lɔkä ti la di̱t wee cɛ lɔcdiɛn cɛ jiɛth. Ca na jiök kɛn kä cua emergency meeting cua cɔl. Emergency meeting mɛ ca cɔl ɛ kɛn cɔal kɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ jiök kɛ Lɔw bia kɛ bia nɛn ɛmɛ tuɔɔkɛ. Nɔmɔ mɛ bee ɣɔn tämɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County cɛ jiɛɛn kä politic. Cɛ jiɛɛn kä ko̱r in guic kɔn ɛ la ɣöö ko̱r party ni da̱a̱ rɛw la ɣöö lueec ni tëë wal jɔw. Yɛn Nuäär ti kɔn dɔ̱ŋ guic kä social media kä dɔ̱ŋ ka̱n dap cäŋ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö rɛy dhɔaar rɛy Nuääri, Nuäär la lip ɛ lia̱a̱dɛ kɛ gua̱n tɛ̈r kɛ lia̱a̱. Ko̱r ti kɔn tuɔɔk ciɛ ti kɔn luɔc kɛ nhial dhɔl mi cɔal kɛ Patuɔt Kɔŋ rɛy lɔkä. Kä ci lɔc na jak kä wä cuɛ kɛ jiɛth cäŋ ɛ pan ɛ cu na rɔ ciöl duɔl kɛ pɛl. Kɛn ti cɔal kɛ Gabal kä rɔɔdiɛn tekɛ kɛ tɛr mi jiääk mi te piny ɛlɔ̱ŋ mi ca go̱r ɣöö dee luɔc piny dee luɔc nhial. Tekɛ kɛ tɛr ti jiääk kamnikiɛn i̱ wän ti ci tɔ̱ nyin kumɛni. Ti la Lɔw ti kɔ̱kiɛn la man rɔɔdiɛn thi̱n kɛ rɛydiɛn. Mëë ci kumɛ mëë cɛ bɛ rɛy cikɛ lɔ̱ɔ̱ŋ kä cikɛ nyuur ci Gabal ca rɔ nyɔm matdɛ la Gabal. Ɛn tämɛ mi ci kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mi däni dhɔran kɔn Nuääri mi cɛ ben. Cɛ nɛy tëë kɔn tëë jiäk ɛ ti te lɔcdiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n Gabal. Cɛ kä naŋ ala nɛɛkɛ kä nɛy te tɔ̱ go̱rkɛ jɛ dee dhɔt dee dääk kɛn. Jɛ reason ɛ kulɛ tekɛ meeting ɛ ca cɔl ɛ di̱t la di̱t lɔɔkä ni duel Kuɔth amäni elders wei. So mëë ca duɔl ca cɔl ɛ kɛn wäärɛ danɛ ba ko̱r kulɛ tɛɛr tɛɛ mi go̱o̱rɛ bä liŋ bä la̱r yɛ. Ca kua̱r te kɔn te waŋ köör te tekɛ wur mi cɛl kɛ ma ci wen kä la̱a̱ŋ ɛ ci ga̱r jiök ɣöö ɣän bä ben kä waat bä nyieeny kɛ yɛ. Mëë ca da nɛn kɔ gar kä la̱a̱ŋ ni ma ci wen mëë dan cɛ bä raar. Cɛ go̱r ɛ wä jɛn derɛ nyieeny kɛ wur mi cɛl kɛ Bol Makuei. Ca kä cɔl kä nɛy ti kɔn la di̱t lɔɔkä kɛ kä ŋa̱r ti kɔn te kui̱ kumɛ SPLM-IO kɛ kɛn di̱t lɔɔkä bä. Kɛ general kɔn kä kumɛ but kɛ di̱t lɔɔkä. Ca kä cɔl ɛ ɣa̱l di lɔɔkä ti la caap community. Ca kä jiök ga̱r ɛ mi nɛn yɛn ɛn täämɛ. Cɛ jiɛn kä politic kä ga̱r kɔn kui̱ mi kɛ ga̱r mi nööŋ kɛ kɛn. Mi gɔɔ wä cop kä käth ri̱t mi lar kä jɛ cieŋa kɛn cieŋa. Lia̱a̱ bɛ di̱t rɛy dhɔaaran ala ɣöö ci bi nyieny ni kɔn ala kumɛni. Ci ga̱r wi̱c jan wä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p tɛɛrɛ tëë wal kä tɛɛrɛ tëë wal lunydiɛn nhial. Tëë canɛ kulɛ kɔn coth kɛ ɣöö jɛn ci lia̱a̱ cɛ bi di̱t rɛydan. Jɛn bɛ jiääk. Ca ga̱r jiö yɛn mi bia lɛl lä. Guɛyɛ ta̱a̱dɛ kɛ ɣöö kɛn yɛn di̱t cieŋ. A wäärɛ danɛ bi na kulɛ nyieenyɛ tekɛ ko̱r ɛ liŋ yɛn ɛmɛ ci nyieny. Mëë la̱r ɛ ga̱r ɛ lär ɛ ɣöö ciɛ jɛn ko̱r ɛn ɛmɔ mɛ bikɛ jɔkdun ɔ. So ji̱ kumɛ SPLM-IO kɛ ɣöö bä history ba Jacob ɛ ciaw. Ji̱ kumɛ SPLM-IO. Kɛ gaatkun yɛn Nuääri diaal tin kɔn di la yɛn ka guur ni ciaŋ. Ti liɛŋ kɛ ruac na wɛ kɛn kä ka̱ŋ wä ni Nuääri a rɛy rikä. Cikɛ ciek kɛ gaat kɔn te kui̱ a ji̱. Mëë ci naath cikɛ ruac kɛ kɛ ca ruac naath ca liŋ a gaari. A jɛn ɛ kui̱ yɛn a la nɛn kän ma ci wen kän a mac kän a yɔl kä kän a gaari kän a kɛ kap ko̱r. Kä jɛn ɛ nɛn yɛn a cäŋ a pan ɛ lar kɛ jɛ ca laŋken ca käp laŋken ca käp kɛ ko̱r yɛn Nuääri. Diaal ti kɔn ɛ nɛn kä social media. Laŋken ca jɛ käp kɛ ko̱r. Gaarɛ ca rɔ̱diɛn withdraw kä ka̱n yɛ within. Tɛɛkɛ mi guɛy kɛ ni jɛ. Ci lɔ wä lar ɛ ɣöö ciɛ nyar kuay mi ci ku ben la ɣöö kɛn. Ba rɛy lɔkä ba däk kɛ tëëdiɛn kuanɛ jɛ guiy. Mi ku lɔ wä kueer bikɛ wä kueer kɛ la wä bi nyieny na kɛ ciɛ nyar kuay. Kɛ mi ca nhɔk kɛ ruac na kɛ ma bo̱o̱r kä jiök kɛ jɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n diee lɔɔkä. Ti latkɛ ɛn ɛ ti̱ti̱ ɛ wur jäŋä. Mëë ni kɛ duany piny. Cu lar ɣöö bi lɔ ɣöth bikɛ ɣöth ni kä ŋa̱t kä cu ko̱r cu yɛ tɛɛr rɛy gaan. Ci Bol Makuei lɛ ni lar ɣöö bi tɛɛr tëë wal bikɛ loc thi̱n kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Patuɔt Kɔŋ. Ci lɔ wee kuanɛ kɛ guiy. Naath kua withdraw ni rɔɔdiɛn kɛ go̱rkɛ jɛ wee yɛn Nuääri run bia tekɛ nen. Bia ŋa̱c gɔaa wä kumɛ SPLM-IO ciɛ kumɛ nyääkä mi nyääk ni kuaykun. Ci ga̱rä ca rɔ̱diɛn withdraw ka within area. Ala ti kɔn ti la̱t kɛ kɛn ɛ ko̱r ɛ dan ɛ ca tɛɛr kä mi cɔal kɛ Dendor. Cia liŋ ɛ nɛ mi tɛk kɛ ram mi ci video dee cia liŋ ɛ Nuääri. Cä bɛ raar cä i̱ jiök ɣöö nɛnɛ. Guɛyɛ jɔkdun kui̱ wek kä car in car rɔ tɛk kɛ nɛy tia̱a̱ thi̱n. Dho̱r ɛn anɛn yɛn ɛmɛ ca käp kɛ ji̱ car in car tëë kɔn dee ci pɛn kä Amboi. Kɛ ɣöö mëë ca kä juɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ la duɔ̱ɔ̱p Dendor cikɛ jiɛn ala ɣöö luɔc kɛ ni kä Pul Turuk kɛn dööp tëë kɔn dee ci kulɛ ben kɛ nhiam naath. Mëë ca kä juɔc kui̱ mi cu nɛy tëë kɔn tëë bä kɛ car in car tëë ca rɔ kulɛ la̱th dup. Ti liɛp kɛ nɛy ti kɔn dee wiee derɛ ben kɛ däär cieŋ. Kɛ kɛn tëë tekɛ gat nan ɛn yɛn ɛmɛ ca käp. So nɛmɛ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö ɛn tämɛ Lɔw ka bi dee kä guɛy kɛ ni kui̱ kä duɔ̱ɔ̱r kɔ bɛ rɔ diet kui̱diɛn ca go̱r bi lia̱a̱ lɛ ben kɛ ta̱a̱. Ci Lɔw lo̱k ɛ ɣöö kɛn bi lia̱a̱ bɛ ben kɛ ta̱a̱. Cɛ jɔɔc ɛ gɛy ɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ thuk duëël ciɛ nyar kuay. Tin tɔ̱ ti kɔn i̱ ca wa mama bo̱r kɔ ci nyar kuay kɛɛliw. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ ca nhɔɔk kɛn ɛ ɣöö jɛn ba ko̱r Salva Kiir Mayardit ba tɛɛr ɛ kɛn. Min bä kulɛ la̱r yɛ Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöö kɔn. Tëëkɛ blame mi ber i̱ community kädan ruac kɔn ɛn täämɛ ɣöö lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Canɛ dɔ̱r kɔn Nuääri kɛ ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan näk kärɔ̱. Kä jɛn kun ɛ la lär yɛ ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ bia tieynikun bia kä campaign. Kɛ ɣöö bia guiy kɛ ɣöö raan mi ca jiök wër ɛ wä näk ɛ. Ciɛ kɛn gaat kɔn ca moc kɛ dɛy mecnɛ wur jäŋä. Ca kä ka̱m kɛ puc kä kɛn cikɛ ben ɣöö kɛn ba kɔn na kɛn ca kɔn päl. Irun mi wee wä tɛm mi wä tuɔɔk kä Lɔw diaal. A ba thuk duel ciɛ nyar kuay ɛmɛ ba kui̱ri kä Lɔw diaal. Cuarɛ na bɛl. Lar ni yɛ lär yɛ Nuer community. Cuarɛ na cuarɛ kɛ bɛl. Duɔl lɛ ca duɔl thiaŋ jɛ Lɔw diaal nɛy diaal ni kɔn ti ruac kä social media ti la gaa Lɔw kä mi ji̱n gaa Lɔw kä mi kän wä kä meeting. Ɛ ca duɔl Lɔw cäŋ ɛ pan. La thiec gua̱n maarä duuk wä Lɔw ŋu mi ca mat ɛ kɛn Lɔw tekɛ ruac. Ruac kɛ kä Lɔw kärɔɔdiɛn. Kä mi lat kɛ kɛn Lɔw. Ca kɛ liŋ kɛ pɛl ram mi a gek kädiɛn mi guiy rɔɔdɛ wee jɛn pɛlɛ. Ca nhɔn lia̱a̱ kɛn. Go̱rkɛ ni jɛ puc in ɣöö ram mɛ min ca jiö nyuur gua̱a̱r mi ti̱i̱ thi̱n. Kä ci jɛ go̱r, cɛ jɛ go̱r bɛ kɛ bɛ gaat bɛ kɛ bɛ näk go̱r nɔ bɛ rɔɔdɛ lɛy kui̱ kɛl. So min te kä Laŋken gua̱a̱th ɛmɔ ba raar kɛ jɔw wen ca lat ɛ di̱t. Thilɛ gua̱a̱th mi ca mac wen ca naŋ thi̱n ɛ kɛn. Mäc ca kä ba̱ny piny kɛ ɣɔw tɛkɛ nhial dhɔran ŋäc yɛn ɛ ɣöö thilɛ ca̱ri. Ba̱ny kɛ ni kɛ piny tekɛ ni cuŋä. Kɛ ɣöö kɔn ti lat kɛ kä social media ci na rɔ yɛn bia liek kɛ raan ci na rɔ bi liak kɛ raan da kärɔa. Ba̱ny kɛ ni kɛ piny kɛ ɣöö kɛn ci raan kɛ dee luäŋ kɛ kap. Ni kɔn ni dee diaal ti ti guiy kä social media tämɛ mi cäŋ ca raan kä jiök kap mac kɛɛl kä mec ti kɔn ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ kap. Kä thur bi la jɛn kɛ ɣöö köt ɣɔw. Ni ɛn kɛn pa̱ny kɛn kɛn wanɛ kɛ ya̱c kɛ kɛn cikɛ nyan kɛ ya̱c. So lar ni yɛ lär ɣöö min te kä Laŋken bi gaari bikɛ luny jɔw kä luny bi luny kä jɔw cikɛ bia gaari ga bal kärɔ. Ba jɛ luaak kɛɛliw. Ca ciɛ nyar kuay ca kä jakä wä kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ mi̱eer. But cɛ kän ɛ tämɛ cikɛ mi̱i̱r. Ci bi gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛ ɣöö banɛ li̱w. Kɛ li̱a̱mɛ bɛ rɔɔdɛ lɔth kɛɛliw wala wä jɛn ba gaat ti ŋuan ɛ kɛn ba kä thuu ɛ nɛy ti kɔn ɛ ca moc kɛ dee mɛy ni ɛ Salva Kiir Mayardit. Gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛ wä kɛn ba yi̱ŋ woc ni kɛ. Cia kä ben ani ca kuany ɛ kɛn cia liŋ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ la nɛy ti ci ben ɛ ca kä naŋ mäni ni ɣɔk mi kän mɛy tuɔɔr ɣöö lɔɔkä. Naath ɛ biɛt dee kä guɛy kɛ jɛn ɛmɔ ɛn tämɛ jɛn ɛ kumɛ ŋut ɛ ɣɛ kumɛ. Cɛ kään ciɛ kumɛ. Kä jɛn ɛ kualɛ lo̱c cäŋ ɛ pan mɛ kun ɛ la lar yɛ ɣöö ko̱r ɛ ko̱r kumɛ da̱rɛ ciɛ ko̱r lɔɔkä. So ŋän jɔw mɛ jɛn ɛn go̱r ɔ bä lar yɛ. Mi lɛ rɔɔdɛ gua̱th ɛmɔ. A naŋ kɛ kɛn kɛ wee naŋ kɛ ni jɛ lakin yɛn Nuääri diaal. Ci gua̱a̱th ɛn an la läŋ ni gat guur kä la guur ni jɛ wä bɛ mi̱eer cɛ thuɔ̱k. A la käm nya ba kuany ni Lɔw kɛ ni̱n ti a ben nhiam na bɛ jiääk kɛ jiääk mi di̱i̱t. An mi wee wä jiääk run ji̱ ram bɛ bɛ raar ɔ bi Lɔw bi kɛ bɛl ci go̱r Lɔw. Ci go̱r Lɔw kɛ ɣöö kɔn mi go̱r kɔn ni jɛ puc ɛ wä ban rɔ̱dan la luenɛ. Ca dee la luek ni ram mi te kui̱ cuŋä dee luek ni ram mi la gua̱n dui̱rä. Kä jɛn ɛ kulɛ ben ŋa̱ raar cäŋ ɛ pan. Mëë ba raar cäŋ ɛ pan ɛ jiö nɛy diaal tëë kɔn tëë ruac la jiö yiëë wä kuɛ rietdun kuɛ direct kä ram mi nan ci kɔn la̱r lia̱a̱. Kɛ ɣöö garä kɔn cikɛ ben rɛy lɔɔkä ca kɔn jiö kɛn ca kɛ ja̱a̱c jɔc ca bɛ la̱r kɔn ka̱n ɛ tɛ̈ɛ̈. Mi luni wä kɔn nɛy ti diaal ɛ ti̱i̱ tin kɔn te kui̱ cuŋä ku kɔn te puɔn ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ rɛydan ram bi la̱r jɛ wä i̱ na rɔ̱diɛn näk duundɛ wä nɛy tëë kɔn tëë ca ka̱m lia̱a̱ bä kɛ kɛ lia̱a̱. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱r ɔ bä la̱r kɔn ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc yɛn Nuääri. Ci Lɔw cop gua̱a̱th ɛn ɛn dɔ̱ŋ mi wee wä tuɔɔk run ɣöö ba action ba ka̱n ɛ kɛn. Bi lia̱a̱ bɛ di̱t kä mi wee wä di̱t ɛ lia̱a̱ mɔ. Cuarɛ jɛ di̱i̱ wän ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱. Bɛ kään cikɛ li̱w. Ci nɛy ŋɔaŋ ciɛ ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛn nɛy ti la wiee. Jiökɛ lɔw ruacɛ cikɛ ŋɔaŋ kä ca lui̱k lɔ̱k gaari. Gaari ca lui̱k ca lɔ̱k kɛn. So jɛ nanɔ dee pek thi̱n ɛn ɛmɔ kɛ kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ dee riet dee mi lɔ̱ŋdiɛn derɛ wä kä gaat ti kɔn in cɔal kɛ gaat lɔɔkä. Ni diaal ɛn ram mi ci bɛ raar mi dɔ̱ŋ ci ruac kä dɔ̱ŋ känɛ mi nanɛ lät rɔɔdɛ känɛ ŋa̱c mi lat kɔn ci kɔn lo̱ŋ ni lueŋ naath. Kɔn lɔw diaal kɔn ci bɛ raar la da̱a̱nɛ riet mi ci kɔn wä lat kɔn la da̱a̱nɛ kɛ ca lo̱ŋ ni lueŋ naath. Ciɛ mani kɔn diaal ni kä Bentiu kä Pangak, ro̱l ji̱ käny dee kɛ bɛ raar kɛ kɔn kɛ nyin kɔn kɛɛl. A jɛn ɛ danɛ kua la tɛk kɛ ni nɛy kɔn dhol mi cɔal kɛ cieŋ na kɛ nyam mi cɔal kɛ Nyalel Ka̱a̱c kɛ Dɛn Tɔ̱ŋ Dup. Ba ni jiɔ cie mani kɔn ni gaat duany ni wiaa dhɔr dhor i̱ kun bi nɛy kul thiec dhɔr a wi̱ni. Dhɔr a dhɔr ga dhɔr ji̱ käny kɔn nɛy tëë kɔn ni nak kɛ nɛɛkɔ. Thilɛ ram mi dee mi jiɔ cu ruac kɛ nyi lɔɔkä kɛ kɔn diaal te nuääri. Kä I don't think ɣöö derɛ tuɔɔk kä gat mi cɔal kɛ nuäär ɣöö derɛ raan jiök kä Bentiu cu ruac kɛ ti lat kɛ rɛy lɔɔkä. Kä ɣöö derɛ tuɔɔk bä kä gat mi cɔal kɛ lɔa ɛn ɣöö derɛ raan jiök kä lat jɔ̱ɔ̱r ciɛ dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pangak. Ɛn ɣöö jɛn cu ruac kɛ nyi lɔɔkä nɔ cɛ dee tuɔɔk. Ti kɔn lat kɔn kɛ banɛ la lɛy ni cuŋkiɛn kɛnɛ dueerkiɛn. Thilɛ ram mi ci luik lo̱k kä lɔw ruac yɛ lo̱k kɛ ɣöö lar kɛ jɛ bi lɔw ɛ bot. Mi lar raan ɛ lɔw ba bot ɛ kɛn. I̱ mɛ ca la̱t kɛ duŋ gat i̱ Nyalɛw bi li̱w ɛ ba bot ɛ kɛn ɛ cuat ram ɔ ciɛ ram mi ɣɔɔr i̱ lɔw. Ciɛ lueŋ ni lɔw jɛn dɔlɛ ni lɔw. A jɛ ram mi kɛl ɛmɔ mɛ ca riet ɛ ca lo̱o̱ lɔw diaal tëë kɔn ɛ ci bɛ raar. So ba raar kɛ ɣöö jiök yɛn gaa lɔɔkä ti kɔn ɛ bäk yɛn raar kä guic yɛn ɛ ɣöö jɛn i̱ ca lo̱n ni lueŋ na thilɛ ram mi ci lueŋ lo̱k rɛy lɔɔkä. Kɔn diaal canɛ luee ni ɛŋä nyandɛ wä mɛ cäŋ ɛ pan. Mëë cikɛ tuɔɔn tëë diaal ɛ kɔn ɛ tuɔɔk kä Walgak cä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn diaal kä social media thilɛ mɛ kä lat. Tëë diaal tëë kɔn ɛ ci tuɔɔk cä ruac thi̱n before kän kɛ na pen. Duŋ mi ca kɔn liŋ ɛ gaat kɔn tëë kɔn tëë bä kɛɛl kɛ Salva tin kualɛ ɣɔaa mi dieth kɔn ti kɔn te kä siasɛ. Duŋ mi ca kɔn liŋ ɛ kɛn kä ci ri̱wdiɛn dee li̱w ti dee banɛ tekɛ riɛk mi cɔal i̱ ɣöö banɛ gɔ̱a̱r kɔn tëë kɔn dee ci li̱w pan banɛ kɛ luth. So ruac gɔaakä kä li̱eŋ ruac no̱ŋ ɛ ka̱n. Mi ci nɛ kɔn kän ca ruac ca yɛ liŋ ɛ kɛn cuanɛ jɛ luc rɔ̱dan yɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔl ɛ raan ɛ bä raar kɛ ɣöö go̱o̱rɛ rɔɔdɛ mäthni kä ji̱ thuɔɔk duel kɔ̱kiɛn canɛ däk ni rɔ. Cakɛ jiöni yɛ bia kɛ bia kui̱ mɛ thilɛ kɔn gem ciɛ thilɛ kɔn debate mi lät kɔn ɛ kɛ ciɛ manä kɔn ɛ kɔ̱kiɛn ɛn raan tɛkɛ right kɛ ɣöö bɛ luee. Bi raan bɛ raar bɛ luee kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la luee kɛ raan kɛ thuɔ̱ɔ̱p bɛ ben ɛ ɣöö ŋa̱ ɣän ɛmɛ lät mɛ mi jiääk ba liŋ ba ŋa̱c nɛy diaal ni ŋäc nyandɛ mɔ raan ɛ wä luee kɛ duɔ̱ɔ̱p mi guɛc jɛn ɛmɔ duer cɛ la̱t ɛ ba liŋ. Ca bi lar min bɛ kä Bentiu wä cäŋ dee luee, ca bi lar min bɛ kä Pangak cäŋ dee luee. Lakin dääni luek kɛnɛ tok. Dääni luek kɛnɛ tok. Kä dääni riet, luɔcni kä riet tëë ca lat wal mec gua̱a̱th te lɔw tekɛ li̱th. Ma te kɔn kä social media ɛn täämɛ, ca rɔ ŋa̱cni kä Bentiu, ca rɔ ŋa̱cni kä Pangak, kä ca rɔ ŋa̱c kä Lat Jɔr State. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö ram mi cuŋ mi la nuɔ̱ɔ̱r mi lotni jɛ puc ɛ cäŋ wiee ɛ bi ben nyin kɛ pɛn. Lotni jɛ puc ɛ ɣöö pa̱a̱r ni nuɔ̱ɔ̱r mi ca näk kä Pangak. Kä lotni jɛ puc ɛ ɣöö pa̱a̱r ni nuɔ̱ɔ̱r mi ca näk kä Bentiu. Kä lotni jɛ ɣöö tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ca näk rɛy lɔɔkä. Kä ruac ram mi dɔl tok, mi dɔl tok kɛ ɣöö tɛkɛ ram mi go̱o̱rɛ ɣöö dee riɛk jɛ mi ci pɛr rɛy riɛk kä mi dɔl ɛ jɛ ŋa̱ckɛ jɛ. Kɔn diaal kɛ kɔn ɛ di ci wä duel gɔ̱rä kä kɔn ɛ di pɛl ci kɔn diaal ɛ dɔ̱a̱r. Mi lotni ɣöö ben jiök ji̱n gat lɔɔkä mi nan ɛ dɔ̱ŋ ci mi ruac kä guic jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ tɛɛkɛ mi tuɔɔk ni jɛn kä community ni kɔn nɛmɛ ciɛ gua̱a̱k kä community ni. Ciɛ gua̱a̱k kä community ni. Lakin da̱a̱kɛ nɛy tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ do̱r kɛnɛ ji̱ tööö. Da̱a̱kɛ nɛy tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ do̱r kɛ nɛy tin kɔn in ca jɛ kä kɔn enemy. So nɛy te tɔ̱ mi wi̱i̱ kɛ wä da̱a̱k bi riet bä bikɛ luäŋ kɛ mi bikɛ da̱a̱k. Bi cu bä raar bi advice cu thop bi cu bä la̱r naath. Kɔn kɛ kɔn kɛn ni kä Bentiu amäni ni rɛy dhɔaaran kä Lat Jɔr State. Kä ram mi ŋäc jɛ nɔmɔ ram kɛl mi ci rɛydɛ tɛ̈ri tëë wal ti la nyin kɔn kɔn nuääri. Mi ni ram mi lunyni tëë diaal tëë kɔn ɛ ci kɔn a pɛn ni kɛ gua̱a̱th ɛ dan lunyä kɛ jɔw. Ram mɔ ciɛ ram mi dee mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuääri bɛ la̱r i̱ ŋäran ran thok duëël ɛmɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. So lueeni yɛn gaat lɔɔkä diaal ɛ kɔn ruac kä social media ɛn ɣöö kɔn mi ci wee wi̱i̱ kɛ bi na bikɛ bɛ bi lɛɛm ruacni kä ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö mi la̱t kɛ ciɛ mɔɔri ca lo̱ŋni luek. Lɔw nuäär ca luek ca dee mɛ lo̱o̱k kɛn kä lɔw nuäär ca ŋa̱c kɛn cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuääri. Ŋän tɛkɛ riet mɛ cä lar mɛ dan ɛ la thɔl ɛ yio̱w. Ci jiö li̱thdä nɛy tëë kɔn tëë ci ben thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ counties da̱ŋ bärɔw kui̱ kiɛɛr. Nɛy tëë kɔn tëë cä yio̱o̱kiɛn cä kɛ receive. Ɛlɔ̱ŋ kɛ counties da̱ŋ bärɔw kui̱ Kiɛɛr. Amäni nɛ kɔn in te piny in te waŋ köör ŋa̱ckɛ jɛ kɛn wä ca kɛ guilɛ ji̱ Unity State. Again bä ci na ben bä kä Duany community. Mi luni ɣöö jɛn ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kɛn counties da̱ŋ diɔ̱k tɛ kɔn tɛ te ko̱o̱r. Ca kɛ luäk kä luakä kä ko̱o̱r kua jɛ deserve kɛn ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cärɛ kɛ mëë cɛ tuɔɔk bä ro̱l Duany ci kɔn diaal ɛ la̱t. Ci Lɔw Nuer community cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Duany. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Pangak. December kä Pangak kä December kä Lat Jɔr State. Kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ ci ram dee mɛ bä raar today bɛ lar wä kui̱ mëë ca la̱t pan. No. A jɛn a ku kɔn la ruac kɛ jɛ kä jiök kɔn rɔ̱dan a ɣöö kɔn ruacnɛ kä la ja̱n ni dup kɛl. A la cieŋ ciek kɛ ɣöö kɔn ca kɔn nyuɔ̱th mi jiääk a ram anan te kɔn kɛ tɛr kɛ jɛ. So advice dä wɛ kä ji̱ ciɛ wɛ kä yɛn gaa lɔkä te kɔn a bäk raar. Tin ku yɛn ɛ ɣöö kɔn nɛy te kɔn a lar nɛy ɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ tɛɛkɛ mi jiääk mi ca lar kä ca buny ni Lɔw kɛ ɣöö tekɛ li̱th. Kɔn a thar kä duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r go̱o̱r a thar ɛ gɔaa. Mi wi̱i̱ a thar a wä jiääk gɔaa bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä jɛn mi la nɛy ɛ leŋu. Ŋän ciek kɛ ŋän Mɛri Nyandɔw ŋɛɛ ram mi luɔ̱n jɛ ɣöö paarä ni Nuääri. Kä ŋɛɛ jiääk mi ca ja̱ enemy la ŋɛɛ jɛ. So jɛn an bä pek thi̱n mi ciek kɛ ɣɔn advice dä bi ruacdä mi dɔ̱diɛn bɛ wä kɛ ɛldɛr da̱a̱r rɛw. Mama Mɛri nya jäl man nya kuɔth Thai man nyaŋ lam. Yɛn a mama nya col. Cäŋɛ dan ɛ cɛ tuɔɔn wä jɛn ca gat nya lɛw bi li̱w ca ɣɔam. Jiɔkɛ jɛ tɛk kɛ dhɔr mi cɔal kä Akobo mi ba headquarter ɛnɔ kä Walgak cä ciöt. Ci jiök yɛn di̱t lɔɔkä ni kä män ɛmɔ ni gaari bia raar. Wanɛ jɛ ɣöö bia ruac ala di̱t la elders wei. Kɛ ɣöö li̱eŋ ɛn anaŋ kɛ gaatkun thi̱n tämɛ bɛ bi jiɛɛr bɛ bal kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dapä. An cu mama Nyacol cuɛ respond, nya mama Nyacol a bɛ raar la lat ala ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ti ca dee mi guiyɛ rat dee diɛn mi te piny kä nɛy diaal ni ɣöö yɛn rɛy lɔɔkä thilɛ ruac. Mi cɛ wee ruac ɛ tin diaal ɛ kɔn ɛ lat ɛ la dääk kɛn i̱ gɔaa kä bɛ kä leny lɔcdiɛn kä gaat. La dääk ɛ politic kɛnɛ cieŋ kä la nyuth jɛ naath ɛ ɣöö mi ti rɛy naath gɔaa ɛ puc ɛ ɣöö ti rɛy naath kɛnɛ ku ti kɔn i̱ cal kɛ ca dap kɛɛl kɛ ji̱. Cu lɔcdɛ cuɛ tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ci man nyɔk kuɔth ɛ nyɔk kɛ läni. Duŋ mi li̱ŋ nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ di̱t kɔn. Yɛn di̱t män kɔn ci bɛ raar kä Lou Nuer community. Duŋ li̱t di̱t kɔn tin kɔl ɛ cɔl i̱ politician kɔn ci lia̱a̱ dee bɛ rɛy lɔɔkä. Kɛ rɛy lɔɔkä tëëkɛ mi gɔaa mi te thi̱n. Kɛn counties da̱ŋ diɔ̱k kɔn te thi̱n. Tin te kɛɛl kɛ kɛ. Thilɛ kɛ ta̱a̱ mi cuny cuny kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ thiee kädiɛn ku la ja̱a̱ŋ. Thilɛ kɔn mec kälɛ kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ buɔda kɛ nɛy ti kɔn te kɔn kɛ buɔda kɛ kɛ ciek kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn i̱ cal kɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Jɛ wä nɛn a lat kɛ nɛy tin kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ di̱t kɔn kɛ kɛn kɔn i̱ näk kɛ gaat kɔn today. Lakin gɔaa kɛ puc ɛ ɣöö mi tɛɛk kɛ ram mi ciek kɛ yɛn män da̱ŋ rɛw dɛ kɔn i̱ ci Kuoth lɔcdun yi̱r kä cɛ waŋdun cɛ lɛp kɛ dapdun kɛ ɣöö jɛn i̱ bia dhɔr i̱ bia lueer. Gɔaa puc ɛ ɣöö dee raan jɔwdɛ dee rɛɛ rɛth. Dee yɛn jɔwdun kam nhial kɛ kui̱ döör kɛ ɣöö jɛn ɛ ti̱ti̱ ti la kɔn kä social media. Cikɛ bath kɛn la ka duɔth. Kä la wä na luny thi̱n run. A jɛn lar ɛ mama Nyacol, Elizabeth Nyantot Col, kɛnɛ mama Mat Nyakuɔth, lar yɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nyuɔ̱th nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaaran. A jɛ ruac yɛ dan ɛ kual ɛ go̱r kä jɛn la lar kɛ ji̱ gual ti nɛy tekɛ kɛ ma ruac. So lat ɛ kɔn i̱ cia lat mi wɛ tekɛ gat mi te rɛydɛ kɛ yiey cieŋ tɛ kui̱ kumɛ bɛ Lɔw tim. Kä kɛn i̱ go̱r kɛn te rɔ̱ ɣöö kɔn cuɔm ni rɔ̱dan banɛ gaat la jiön ɛmɛ lät yɛn ɛmɛ ɣiɛ duer. La teni kɛ gat kɛl kä gaat ɛ kɔn i̱ ci li̱ŋ ti la li̱ŋ. Ma ruac na kä social media ci di̱t ni yɔ̱ɔ̱ŋ ci nɛy diaal dee cua yɔ̱ɔ̱ŋ. Lakin gaŋkɛ ni do̱r kä go̱rkɛ ni jɛ wee banɛ tekɛ kuay. So ma mani da̱a̱r rɛw ti la elder i̱ duel Kuɔth kä elders wei. Mani da̱a̱ bä tin kɔn ci bä raar dhɔr lɔ kä ci la i̱ tɛth kɛ rietkun thilɛ mi cia bany raar. Thilɛ mi cia bany raar. Cia kä la̱r mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ la raan a raan a jiök ɣöö ŋak mi lɛ di mi jiääk. Gɔaa ni jɛn a puc a wee bi raan bɛ luee. Ŋän mɛ ba raar cieŋ ɛ pan a bä ruacni kɛ kuëë nyan lɛ̈k kuëë la yɔ̱t a jɛ telephone la ruacni kɔn a jɛ. Duŋ mi luny a raan te mɛ kuëë cieŋ tiam ni ŋän rɛy liŋ. Duŋdɛ ɣöö lia̱a̱ puɔ̱nydɛ dep li̱eec ca jɛ put. Ala dep li̱eec ca jɛ put kä nɛy tëë kɔn tëë ɣɔam kɛ kuëë in ca lar mi nan a mama Nyajäl. Tëëkɛ riet mi ci mama Nyajäl ɛ lat cɛ wee yɛn ɛ tin kɔn ɛ ɣɔam yɛn gaat. Laŋ yɛn kɛ li̱th kä ciakɛ lät mi la thuɔ̱k. Cɛ kɛ tim mäni riet i̱ ci Baibol ɛ lar ɛ wa̱a̱ ram mi ɣɔam gat. Ba ŋuɔ̱kdɛ ba yɛn päm gua̱r bɛɛl ɛ thiɛk ni jɛn kä jɛn ba la̱th rɛy däär baar ma̱a̱c. Bɛ li̱w. Cɛ ti̱em kɛ. Kɛnɛ ti̱ti̱ duŋ mi cikɛ liɛŋ cäŋ ɛ pan ɛ ca go̱r ɛ kɛn. Ɛn di̱t kɔn ɛ ti̱i̱. A ka̱n galas kä business yio̱ni ci kɔn dee tekɛ lia̱a̱n di̱t inan tuɔɔk dhɔran. Lakin lia̱a̱ bɛ yi̱ŋ tuɔɔk mi lar kä jɛ wee bi na rɔ yi̱ŋnä bɛ yi̱ŋ tuɔɔk kɛ ɣöö gaat kɔn tin ca nööŋ ɛ Salva cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m wec lieth. Cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m wec lieth lakin go̱o̱rɛ ruac. Whether ba ji̱ liŋ ciɛ ca ji̱ bi liŋ bi na luny kä riet ku later. So yɛn mama ni da̱rɛ rɔw ci lɛ yɛ tɛk kɛ yɛ lɔŋ ɛldɛri. Go̱o̱rɛ jɛ puc in ɣɔ̱ŋ community lɔɔkä. Bi na yi̱ŋ da bäk raar thi̱n kä ba raan lueek kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ duerɛ. Ɛ tɛ̈ lɔc mi lar yɛn ɛmɔ yɛn mama ni da̱rɛ mama Nyaco̱l yɛn ɛ man Nyakuɔth Simon Nyaŋ Läŋ. Gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö ruac naath kä ba naath ba kä lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ thilɛ mi cia ba̱ny jɔr kä ti latkɛ. Ca bi lɛ wee latkɛ Nyandɔɔŋ mi gat bi lɛ wä diaal ɛ kɔn tin la ji̱ community bikɛ cu tekɛ li̱eŋ kä bikɛ tekɛ nɛn thi̱n. An mani ciɛ mani kɔn tin thieek kɛ kɔn tin kɔn ɛ kuec kɛ mi wee rɛy dhuaar ba ŋa̱c ɣöö ruac naath. Kɔ ci ruac social media. Ruac na ciëni. Ɛ ɣän ni nɔmɔ ɛ jɛn an dee go̱r dee mat yɛ yɛn mama da̱rɛ ci rɛy tɛth kɛ cia respond. Ruac ni ruac ni kun cä kɛ jɛ. Ci rɛy tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ruac ni dɔ̱ŋ diɛn bɛ wä kä wur mi cɔal kɛ Patot Kɔŋ. Patot yɛn ɛ Bol Makuëëc. Tɛm mi gör ɛ wä bä la̱r yɛ. Ala wäŋ diaal mi ti rɛy nɛni da̱ŋ wäl kä ca ji̱ luɔc wäŋ. Kä ji̱ ram mi la lar kɛ yani tɛkɛ ram mi la cɔal kɛ thok Nuɔrɛ bum wa̱a̱y. Ram mi bum wa̱a̱y ram mi thil puɔ̱i. Lakin ba wee kɛ ram mi dual yiey ram mi la cuɔt wi̱cɛ piny. Cäŋ ani wut bä ala wur mi tekɛ dignity. Cɛ riet mi jiääk cɛ jɛ la lar kä public. Wur mi tekɛ dignity cɛ riet mi jiääk cɛ jɛ la lar kä public. Kä ciɛ ɣöö cɛ ŋɛɛny. Kä ciɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min cɛ nɛn dɔ̱ŋ cɛ yɛ lo̱k. Wur mi ŋäc ŋɔa nyin kɛ diaal la jɔc kɛ koc jɛn bɛ action bɛ ka̱n. December kä ciek ciɛ kä nyam mi ca rɔm agɔaa. La ŋiɛc kä raan kɛ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ. Gat cäŋ a gat mi kuec kɛ ciɛ mani mi ruacɛ rɛy nath ala gɔɔy beauty ciɛ nhiam ran. Ala beauty ciɛ nhiam ran. Beauty ciɛ ɣöö ji̱ ram mi lual kä ciɛ ɣöö ji̱ ram mi car mi bäär. Beauty mi te lɔcdu. The same kä wur mi dee wec dee jɛ yiɛn. La jɔcɛ rɛy riet ni kɛ ŋän bä yɛn kun jɛ. So tit kɔn lät yɛn kä social media ca yɛ moc kɛ chance enough. Ɛ lɔw. Ni mëë tok yɛ ruacnɛ kä wa̱a̱t. Advice ni nɛmɛ wɛ kä ji̱ ji̱n Bol Makuëë kɛ lar bi ti kɔn ɛ latdi. Ca yɛ moc kɛ chance enough ɛ lɔw. Irun mi wä riɛkdun mi wɛ wä ben. Ɛ bɛ yɛ jiäk kɛ ɣöö mi lät yɛn ɛ bɛ yɛ jiäk. Gaat diaal ti kɔn in cia näk. Kä näk yɛn kɛ man yɛn täämɛ kɛ gaat ti ca dap kä dee wec lɔ kä dee lät kä kɛn. An thilɛ mi bia lɔ ka̱m gaatkiɛn yɛn kuëë mɛ ca näk pan. Thilɛ mi ba ka̱m gaatkiɛn. Thilɛ mi ca lät kä jɛn kuëë. Mi tëëkɛ mi ba jiäk kɛ ciöt kuëë ba naŋ a kuäärä mëë kucä lɛ naŋ rɛy mëë kucä lɛ wä näk kɛ wä lät ni business kɛ jɛ. The same kä yɛ. Ca yɛ nɛn ɛ lɔw la̱r ni jɛ yiëë ɣöö yɛn ca yɛ nɛn ɛ lɔw. Ni diaal tin kɔn in cua yɛn kɛ list today. Kä te yɛn ɛ yuak yuak kɛ kɛ ro̱o̱ lɔɔkä mi nan ni kä Nyabiɛl ɛ wä ni kä bal kui̱ bal kɛɛliw in di̱t ni jɛn ɛ te raar. Kɛnɛ da̱k ca cie nyar kuay dee nyan ɛ kɛn. Ti ci ta̱a̱ cie nyar kuay diaal bä. Ɛ ɣän ni yɛn gaari. Nyin buar ti kɔn lät yɛn kɛ ca yɛ bi liak kɛ kɛ wur jäŋä. Wur nan ni cia käp mi cia käp waŋ köör. Mi liak yɛ rɔ kɛ jɛ kä social media. Guic yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba yɛ guic i̱di ba liak ni yɛ. Ɛ do̱r in te yɛn thi̱n amäni ɛn kumɛdun bɛ liak ni yɛ. Ciɛ ba kuɛth ni yɛ. Cɛ jɔɔy ɛ ɣöö kɛ yɛn ɛ ti yo̱o̱l yɛn ɛ rɔɔdun. Min cia la̱t ca dee la̱t ɛ ram mi tëk kä ca dee la̱t ɛ wur mi kuäär mi leader. A cäŋ ɛ ni puɔ̱ny ciek ɛ bäny ciek in cɔal i̱ ciek ɛ mandap ɛ ciɛ dee la̱t ɛ mi naan. Kɛ ɣöö jɛn cia bek kɛ party cia lat ɛ jɔc cieŋ ɛ pan. I̱ bi cieŋ a kɛnɛ cieŋ a bikɛ röm. Kuɛlɛ jiöni naath i̱di mi lät yɛn mi naan ɛn täämɛ. Mi wiaa wä li̱w run tɛk kɛ ram bi rɔ, tɛk ram bi rɔɔdɛ bɛl rɛy li̱ethdɛ kä yɛ. I don't think ɔ bɛ tɛk kɛ ram bi rɔɔdɛ bɛl rɛy li̱ethdɛ kä yɛ. Kɛ ɣöö cia lia̱a̱dun cia lat ɛ yɛn. Bun ma kuëë la ŋi̱i̱c kä raan kɛ lätkɛ ɛ ɣöö yɛ kuäär mi gɔaa. Ni cieŋ ɛ dan ɛ ca ji̱ jiök wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱mɛ no̱ŋ ɛ lia̱a̱ Nyirɔl kɛ tëëdu. Kä cu riɛn nhɔk ba headquarter dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirɔl i̱ ba ɣööth. Ba ji̱ ɣööth dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Bi wä te thi̱n ala kuäärɛ. Ca ji̱ ŋa̱c ɛ lɔw diaal ɛ ɣöö thiɛ mi dit mi lät kä lɔw. Kä ti ri kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni ti bi thuɔ̱ɔ̱. Mi lɛ raan ɛn tämɛ la ɣöö jiɛn i̱ ku yɛn ɛ ciek gɔaa kɛ yɛ kɛ gua̱a̱th mëë ben ɛ bɛ jiɛ ji̱n Patuut. Cieŋɛ dan ɛ ci lia̱a̱du mëë cɛ dee ben rɛy lɔɔkä. Mëë ca yɛ käp yɛn ɛ wäl nyääk wal jɔm cua i̱ päl. Kä la go̱rkä ji̱n i̱ wänɛ nɛy ti kɔn go̱rkä jɛ ɣöö dee ji̱n ɛ kɛ ji̱n tɛn ɛ tɛt ti ŋuan i̱ ci yier kä lɔw. Cua ji̱ päl mëë päl ɔ ji̱ ŋäc jɛ. A wa ca i̱ bi näk kɛ ciöt kumäni. Ŋa̱ckɛ jɛ ni gɔaa ɣöö ji̱n wään lɔɔkä mi ci lɔw mi cikɛ tuɔɔk tuk ni wän. Ti kɛ tɛɛr kɛ ciënda, ti kɛ tɛɛr kɛ ciëny ɛ biɛl kä ti kɛ tɛɛr kɛ Gabal tu. Ti kɛ tɛɛr ni ciëndun kɛ naath. Mëë ca ji̱ käp cieŋ a pan ca wä a ci li̱w ɛn wään. A ba wee bɛ i̱ cɛ bi li̱w kɛ kui̱ kumäni. Mi tɛɛr ram mi go̱o̱r nääkdɛ bɛ wä näk kɛ nääkdɛ. Ɛn tämɛ gar gua̱a̱r ti kɔn kuɛ a tueth yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc. Yɛn ji̱ ɣɔɔmä diaal, ji̱ mëëdä diaal tin wamɛ gaat lɔɔkä bi kɔn li̱w ni yɛn. Ni kä gaat tɛɛ pandɛ cia rɛmdiɛn cia wä piny bikɛ wä wi̱i̱dun. Kɛ ruac na kɛ yɛ kä cia ruac na cia yɛ liŋ. Kɛ kɛn ni ri kɔn thu yɛn gaat ko̱o̱r ci bi kään ni yɛn a ba ja lar kɛ ca dee lar i̱ bia li̱w Kuoth wec lɔɔkä mi tɛɛ gui̱. Patuut yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc. 2026 cia bi rɛ̈t piny. Mɛ bɛ rɔ ri nyɔk kɛ mɛ bɛ rɔ mɛ duɔrɔ wa bɛ wee bɛ tuɔɔk thi̱n ɔ. Gaari da̱a̱rɛ wä bɛ tekɛ ram kɛn bi li̱w kä yɛ. Kɛ wä Nyirɔl ciaadä. Dee yɛ rɔ wä nyɔk kɛ ben today yɛ bia lar cia ɣɔk pɛy. Ala wä jɛn dee ala wä guic yɛn ɛ mi gɔaa. Dee yɛn lar cia gaat go̱o̱ri kun cia kɛ pɛy bia rɔ liaat tɛ mi cia lɛn. Ni ɛn kumɛ mi ku yɛn la tɛr ko̱r cɛ tɛr buar duŋ ɛ kumɛ nuääri. Ɛ ciɛ kumɛ wurɛ jäŋä. Dee yɛ cɔl kɛ decree kä dee yɛ lath kä sijin. Ko̱ min cia lath cia kumɛ dun. Cia moc kɛ buar. Ko̱ kɛ caap dee kɔn nyieeny kɛ yɛ whether tekɛ kui̱ a i̱ ɣöö ciɛ tekɛ nikä. Kɛ caapkun kɛ caap Jinub Sudan. Thilɛ kumɛ mi la pɛy duɔ̱ɔ̱r kä cap thilɛ jɛ. A jɛn kui̱ yɛn la nɛn kä jiɛ SPLM-IO la mɛk rɔ kɛ credit ɛmɔ. A cäŋ jäl kɛ mɛ jäl kɛ jiɛ kɛ kä rɛy kä Akobo. Mi̱th kɛn tëë kɔn tëë ca ka̱m kɛ ɛ ca ba Akobo. Kɛ kɛn tëë cua naŋ a cu wee kɛn kä Laŋkɛn cua kuän ɛ dan ɛ ca nöŋ ɛ kumɛ Salva. Mëë wa dee ka̱m ca bɛ te kä Walgak cua ba̱ny piny bi cuɛ la bä kuän i̱ yɛn. Ɛ jɛn ganun kumɛ nɔmɔ, ganun kumɛ cäŋ cɛ jɛn i̱ cap wi̱i̱ yiëër ɛ cɛ rɛy dee cɛ dee cɛ ya mayɛ. Kumɛ mi thuɔ̱ɔ̱m i̱ ca ŋi̱eec cɛ cap cɛ jɛ la mayɛ. So mi bäk yɛ raar today ɛ lɛ ji̱n tin diaal ɛ kɔn loc kɛ kä yɛ. Duundɛ ɣöö min ɛ kumɛ min cɔal i̱ kumɛ wurɛ mi nan i̱ ci pëël. Bia gɔɔydɛ ji̱ kɛ gua̱a̱m tɔt mi a benä bi karkun lɔ jiɛ bec kɛ yɛn bia li̱w. Yɛn panykun yɛn ti kɔn nak a gal lɔ kä bia li̱w. Bia li̱w. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱rɛ wä ba la̱r ji̱n ɛmɔ ji̱n wur mi cɔal kɛ Patuut kɔŋ wä kɔn te nɛy guiy. Kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar te nɛy guiy. Kä mɛ ci duɔth jɔwɛ. Ca waŋ Jinub Sudan kɛɛliw ca lɛp ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ gal lɔkä. Action ba kɛn gal lɔkä kɛ mɛ jɔamɛ ci benɛ. Bɛ jiäk kɛ yɛ. Ɛ warning ma kamɛ yɛ gɔ̱a̱rɛ jɛ piny cäŋ ɛ walɛ mɛ naŋ a jɛ kɛ rɔ kɛɛl ɛ video mɛ bia share. Naŋ a jɛ kɛ rɔ kɛɛl tomorrow bia luny thi̱n. Bia luny thi̱n. Ɛ guk rieni kä wɛ kä ji̱ Walgak tin kɔn te kä Walgak. An com dee bɛ wä kä gaat pa dui̱di na̱a̱y. Kɛ duŋ gat rɔ puɔ̱t ɛma wɛy. Cieŋɛ danɛ ca käpɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ma bo̱o̱r mɛ ca wä naŋ kä ŋa̱t kä. Kä waat ca naŋ kä sijin mɛ ca yiɛn kuäär bɔw ni ma wɛy puɔ̱t. Mɛ ca yiɛn ci kɔn diaal bä raar canɛ wiee tɛkɛ riet mɛ ca laar. Ca wee go̱r kɛ yio̱w ti 1.5 million South Sudanese pound. Kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ dee kä luny ni ma wɛy puɔ̱t. Ma wɛy mi cɛ duer. Cɛ bä raar kä cɛ yɛ lo̱ŋ yɛn gaat pa duec ni nääi. Ni wi̱i̱ ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ mäni kui̱ mäni wɛy te yɛn thi̱n ɔ. Kä kään cäŋ ɛ wänä kä kuɔn cäŋ cä jiök yio̱w tɔ̱tɔ̱ cäŋ cä kɛ thi̱n cuarɛ kä kä ma bo̱o̱th dhɔl kɛ ɣöö ma wɛy thilɛ duer mi luɛl kɛ kä jɛ. Riet ɛmɔ ca la̱r yɛ. An luɔtdɛ ni jɛ. Today mi ci ma wɛy puɔ̱t cɛ bä raar kɛ ruaacni ti kɔn la̱rä jɛ cɛ rɔ mat kumɛ ma bo̱o̱r. A thil ram kɛl bi wi̱c ɛ ket kä bɛ lar ci ma wee cɛ na betray. No. Känɛ kɔn betray. Reason ɛ jiɔ yɛ cuarɛ yio̱w cuarɛ kä yor piny kɛ jɛ. Ma wee ram kɛl mëë dan mi la jiɛy. Kä kuny kɛ payam ba wä dolä kä Walgak. Kän yɛn ŋa̱c nɛ mëë latdä jɛ kɛ jɛ. La jiɛc yɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä kä Walgak bɛ wä duɔl kɛ kumɛ mëë tekɛ dho̱l mi cɔal kɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci te rɛy nɛn tëë kɔn tëë ca rɔ dik lier kä kuny kɛ payam tëë la lar kɛ jɛ kɛn ɣöö cikɛ wä kä Macuc kɛn kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ma wee mëë ka̱p kɛ jɛ, ka̱p kɛ jɛ wi̱c jäl. Ɛn cɛ dee ni cɛ kɛ ŋäc kä ben. We never know when wä nɛy tëë kɔn ɛ ka̱m kɛ nɛy tëë kɔn tëë ba gaat tëë kɔn kulɛ bä nääk kɛn. Ka̱mɛ kä direction wä te ma wee rɛydiɛn yee te rɛydiɛn. Ca yɛ dee bɛ gätdɛ ma bo̱o̱th dhɔl mi ka̱a̱ny kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä kɛ ma wee diɛn mi lät kɛ kä kɛɛl. Jɛ reason ɛ jiɔ yɛ cuarɛ yio̱w yor piny. So declaration ɛ lätdɛ today ci mi bɛ bɛ la̱t today lätdɛ jɛ ni wän tɛɛrɛ idɛ. Tɛɛkɛ jɛ. Kɛ ɣöö ma wee mi go̱r kɛ näkdɛ tɛɛkɛ ni ti ca yiɛn kɛɛl kɛ jɛ ni cäŋ ëëdan kɛ ni tëë kɔn ɛ ca yiɛn kɛɛl jɛ mɛ lar yɛ yɛn tämɛ. Ni ti jɛ naŋ diɔ̱k tëë liŋ yɛn ɛ ca yiɛn kä Akobo West ca liŋ yɛn ni ti 15 ni rɛydiɛn. Ni ti 15 ca kɛ nä ciɛ nyar kuay rɛydiɛn wiaa go̱rɛ jɛ bia jiɛ ruac lar yɛ mɔ. Ram mi la raan na i̱ ɣöö mi ŋa̱ckɛ kɛn puc ɣöö ram ɔ ka̱p kä jɛ la raan na i̱ ɣöö ca nääk kɛn. So mi cɛ bä jɔy today ci ma wee puɔ̱t cɛ bä raar kɛ laat ti kɔn ɛ latdɛ. Ɛ ji̱n ŋa kä gaat cieŋ pa duecdi nɛ mi dee bä raar dee riɛ lar ɣöö ti kɛ ɣöö ci ma wee cɛ i̱ betray. La ŋa̱c yɛ rɔ rɛydun ni rɛydun mi te yɛn yɛn nɛy ti kɔn in jäl. Ɣɔw cɛ da̱k. Ŋääth raan ɛ cia wä ko̱r yɛn ɛ jɛ ɛ cɛ raan nä kui̱mi. Bi lɔcdu kulɛ dɔ̱ŋ kä biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ram ɛ lot ni jɛ cu ni mi ruac ni raan. Ŋäcni ɛ dee gumä te kudu kä jɛn wiee. Gumä la nyuur ɛ wi̱i̱ duëël kɛ wäär kä bɛ yɛ lam piny in ji̱ duëël kä bɛ wiee. Bi ram mi ker rɛy duëël bɛ liŋ ɛ wä ci gumä cɛ wiee. So thilɛ reason mi dee ben kɛ yɛ raar today yɛn gaat cieŋ pa duay ciɛ bi lɔcdun jiääk bia lar ci ma wee i̱ cɛ thia̱a̱c kä cɛ bee bi thia̱a̱c today. A ram kɛl kä guɔ muɔ̱ɔ̱r tëë kɔn tëë la nyuɔth kɛ gua̱th naath thi̱n. Gaat da̱r rɛw tëë kɔn ɛ ba bi nä ɛn cieŋ ɛ ba kulɛ bä käp. Mëë bi pɛy kɛ ciɛ nyar kuay kä waŋ wun ɛ bɛl piny dhɔr mi cɔl kɛ kuny kɛ payam. Ɛŋu mɛ pal kɛn ma wee cua gɔl kä ŋa̱ckɛ jɛ ran cieŋ pa duay. So yɛn bä yɛ lar thuɔ̱k ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ lɔw kɔn ca kɔn da̱a̱k kɛn. Kä go̱rɛ jɛ bi pɛl. Ruac ni kɛ raan kä ji̱ la ŋäcni ɛ gɔw ruac kɛ ŋa. Thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö jɛn i̱ derɛ react ciɛ derɛ ma wee derɛ bɛl. Ma wee ram mi kui̱c jɛ li̱eŋ tɛmɛ lar jɛ ɣöö kään ni rɔɔdɛ cɛ kään rɔ. Cɛ kään rɔɔdɛ kɔr ma bo̱o̱r. Ɣöö ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö yio̱w tëë kɔn tëë dee ka̱m kɛ canɛ lo̱k kä canɛ mi̱eer. So kuɛ la̱r rɔɔdɛ nyuuri yɛ true ka latdɛ today. An a jɛ reason ɛ jiɔ yɛ cuarɛ yio̱w yol piny kɛ jɛ kän yɛn a ŋa̱c mëëdan ba latdɛ today. Pala gar puɔt pala jɛ jal ciɛ duer. Ɣöö ci raan wä kui̱ mi. Ciɛ jɛn bi cieŋ pa duecdi nɔy to̱l. Ɣöö cɛ wä kui̱ mi ciɛ jɛn bi kɔn to̱l. Yɛn dhɔl diaal kɔn guic yɛn. So nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn mi dɔ̱ŋ diɛn a plan a lat kɛ kɛn. Ala ɣöö kɛn go̱r kɛn ɛ ɣöö Walgak dee kap ko̱r kɛn. Go̱r kɛn ɛ ɣöö dee kɛn Walgak kap ko̱r kɛn ɛ dee kɔn ɛ ca target ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn cieŋ pa duay. Yɛn ji̱ kuny kɛ payam ta yɛ jɛn ɛ. Go̱r ɛ jɛ gɔaa ɣöö dee yɛn tetkun käm ni kä lip tuŋ. Amäni ni pɛn ni piny ni kui̱dun ni pek ni kui̱ mi a wän ni cäŋ kä kuny kɛw. Naŋ jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛlɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö cuarɛ jɛ pär wi̱i̱. Nɛy tin go̱r kɛ lɔ̱ŋ wä ba target kɛ yɛn ji̱ kuny kɛw payam. Thank you so much kɛ kɛn kɔn a bä no̱o̱ raar kɛ wä ki̱rɛ mɛ cä jäny kɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. An go̱o̱rɛ jɛ wä bia tekɛ liɛŋ mi gɔaa yɛn nuääri. Ci gaa lɔkä cikɛ biɛt kä ca rɔ̱diɛn kɔn. Kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ gɔaa bi lɔw mi̱eer. Cɛ rɔ kulɛ in tämɛ la wä thuk duël ɛnan ci lia̱a̱ mɛ kä ciɛ nhɔk wä bɛ lɔw bɛ känä ɛ nyar kuac.